Hello family member, welcome back to my channel. Aji bi, aji tu etu khan khabole ase de. Etu brown na, aro etu pakan la ase etu. Aro lai pata etu bi pakan la ase. Etu logote khabo, last tak sai dibi, skip na kuri kena. Notun sa manu thakile tu napauribi de. Utu tu kuri dibole napauribi de. Shuru kuribo. Amen. Etu brown tu bishi deri kha nai de. Bishi deri nakhai kena aji khabole ase. Aro na, aiya, etu pat tu na local ase. Etu sal laga na, notun kata laga ase. Moi la didi pra pathai dise. Aiya, khushi tu rukhibole bi napare etu pra. Anna logo logo pakai kena khabole ase de, guys. To last tak sai dibi de, share kuribo. First bite. Sam hoi ase. Gahori khan bi eman hala kuri ase. Wow. Super. Wah, wah. Oh. Wow. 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 Super. Local chawal tu, ai, tasty number one. Ai, ba, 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 ba. Ai, ba, ba, ba. Thank you. Thank you. Isor pra double bless kuri dibe. Titi aro uncle ke. Wah, wah. Super. Super duper. Aya. Aji la tu tasty alag ase o. Hoise guys, eman bhal para khaise. Sab cheez moi karne bishi taste thakise. To last tak sai dia karne thank you. Aro next vlog te ami khan log kuribo, next mukbang te. To para tak apni khan la samne te bhal bhal ani dibole try kuribo. Etu para hodai support kura tu nacharibi de, support kuri thakibi de. Bye bye.